Крымско-Татарском музее прошло памятное мероприятие к 130-летию со дня рождения выдающегося крымско-татарского композитора Яхья Шерфединова. Представители творческой интеллигенции говорили о неоценимом вкладе Шерфединова в развитие крымско-татарского искусства, его деятельности как фольклориста и этнографа по сбору образцов народной музыки. Приходили люди, он их прослушивал, записывал что-то, с ними репетировал, что-то объяснял, что-то э, корректировал. То есть э, была такая э, жизнь, которая мне напомнила вот сегодняшний концерт. Люди выступали, что-то рассказывали. Также и туда, когда мы были еще маленькими, очень много людей приходило, и мы с удовольствием все это слушали. Бабушка всегда его поддерживала. София. Она любила как, что-то ему подпевать, что-то рассказывать. То есть они вместе всегда были такой обворожительной парой. Babam beraber olarnen çalışqan, Yaya ağamnen beraber Qırımtatar dram teatrinde, radiokomitette çalışqan. Ana, ebet, olar bugünki künümizde bizni pek qırımtatar milletini ayaqqa qoyğan adamlar desem olur, yañlışmam. Яхья Шерфединов родился в 1894 году в Кефе, в семье бедняка. После окончания семинарии преподавал в родном городе. Позднее учился в Московской консерватории, после успешного окончания которой вернулся в Крым. Яхья Шерфединов был не только блестящим музыкантом, но и прекрасным художником. On doquzıncı asırnıñ ortalarından açıldı Simferopolskaya татарская учительская школа. Anda qırımtatar balalarını demek qabul etip internat şekilinde olarnı rus tiline ögretip, demek soñ olar köylerge qaytıp rus tilini yayratacaqlar. Ve şu bizim talebelerimizden böyle bir pek belli şahıslar çıqtı ve şu mektepte pek öz zenaatını yahşı bilgen ressam oca, resim ocası bar edi ve onıñ elinden böyle bir impuls alaraq, ışıq alaraq, olaraq ediler Üsein Bodaninskiy, Abdurefi Abiyev ve olarnıñ arasında da oldı Yaya Şerfedinov. Ve onı yollaylar oqumağa Moskva, Peterburgğa. Bitirgen soñ yekünlep o Qırımğa qayta ve ocalıq etip böyle bir belli köylerde çalışa. Яхья Шерфединов работал музыкальным редактором радиокомитета, заместителем художественного руководителя Крымского государственного татарского театра. В 1941 году он был эвакуирован в Ташкент, где делал все возможное, чтобы сохранить музыкальное наследие своего народа. Яя Шерфединов – автор и составитель целого ряда книг и сборников, создатель многих вокальных произведений и сочинений крупной формы. Главным делом композитора стала подготовка сборника «Звучит Хайтарма», в который вошли 350 народных песен, танцевальных мелодий и музыкальных легенд. Elbette biz epimiz ondan faydalandıq. Söz olsun, notalar olsun, tarih olsun, muzıkanıñ tarihı olsun. Demek, bizim içün önemli, qıymetli bizim ana şimdiki akademik muzıkası olsun, başqa diger muzıkalar, folklor şu kitaplardan alınğan. Demek, birinci adımlar taşığan bu Yaya ağamız. Мероприятие украсили своими выступлениями ансамбли «Qırım», «Хайтарма» и другие именитые артисты. Allı güzel, dudağı ballı güzel, yanağı gülü güzel. Anav Qırımnıñ artında ulaqta baqtım, Tav Qırımnıñ artında ulaqta baqtım, ulaqlarım qaytaralmay cılap da baqtım, başarmalı somaqnıñ köterip attım, Amma baynıñ qızı qabrine tüşkende, ay. Mustafa Bey'in yapısında Qurban qaçırdılar. Dudaqları gül Sevdalarnıñ sıraları. За 50 лет творческой деятельности Яхья Шерфединов написал сотни музыкальных произведений, но своим главным призванием Шерфединов считал собирание народной музыки, которая в том числе благодаря ему вернулась из ссылки в Крым вместе с народом.